Umapapila ti amati probinsya ti Mountain Province kadagiti umili nga agnanayon nga agridam gapo iti mapaspasaran ang napigsa at tudo iti probinsya nga epekto iti southwest monsoon. Daytoy ti detalye. Naka-high alert itati Mountain Province Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council iti panang monitor iti sitwasyon ti probinsya kabayatan ti southwest monsoon. Kagidan dito iti apilan ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr., Chairman iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, kadagiti umili akanayon nga agridam iti baet iti mapaspasaran ang napigsa at tudo iti probinsya epekto iti southwest monsoon. We have just weathered Typhoon Maymay, and now even as our community begin to recover, we continue to experience heavy rains brought by southwest monsoon. In these difficult days, I ask everyone to remain vigilant. Kastamat akid daw nati panagtitinulong ti amin kadagiti agkasapulan kanditi panawen ti emerhensya. But beyond preparedness, let us remember what has always carried our people through difficult times, the spirit of hope. When one community is affected, we come together. When the neighbor needs help, we lend a hand. Panagbibinatang met agraraira iti may patpatumpal as search and rescue operation para iti mapukpukaw ng agtawan sa nga 17 ani Sofia Oria, a residente ti Barangay Demang Sagada. Iti daytoy a video ti BFP Sagada. Makita nga iti baet ti kondisyon ti panawen awan sarday dagiti responder na dumaduma nga ahensya ken sibubukal a komunidad iti panang biro kini Sofia. Nang ipatulugmutan ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, baban iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer, iti tulong kas iti kanayunan na hygiene kits ken laminated sacks kas panang suporta iti manarimaan a search operation. Nailista ti sumugmamanon a panagragay iti daga iti probinsya ken may saysayangkat dagiti road clearing operation. Dagiti kamang ti DSWD SWAD ken Office of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ket nang ipaaymaten iti tulong kadagiti pamilya nga apektado ti habagat.